arve angai ule naw nu le pate Misiangtho te chi thulu noi pan Misiangtho Lucy tang thu hong hom son ning Misiangtho Lucy in kum zalom thum hon in Italy gama swakhi Lucy aneula in apain si sanahi manin anu vekto omo hi amau pen sumle pailama nuama sa in kwante a hi u hi kumhong sot pian changin anu hongdam lo in gimma ma a sewan semte in zong dam sak zo lo hi a sot pian changin leng to son hong ko liang ta hi to bang in kumli sungbang dam lo in anu aum zo changin Lucy lom te gen na bang in anu taun Misiangtho agata hana pa in thuanget ule Misiangtho agata I huna thunga sang na to Lucy nu in dam na nga ki hi to bang in anu hongdam kip chang in anu taun ane alam te u zuakin anga sum te pen pasien min to thana athuak Christian in kwante huna in pekhia u hi Lucy in aneu tung pan kipan Siangtho na thupi sakma ma a topa Yesu adingin ki ap sin hi amau khwa pan ama angai tangwal khat Lucy in anial chang in amai la zum a hela swaklo a hi manin Lucy Christian khat a hi na thu gamuk te kyanga gen hi to hun pen edi zathum le li kum dau klesen te in Christian te abol sen ma hun a hi to chang in gamuk pa in Lucy umna asuk sen nom manin ponsil lo in numei paktat te umna ina akoina ding un thu pia hi ai zong in pasian in Lucy lungsim aki khel lo na ding in thupa pia hi manin to zen na tang tung lo hi to bana mei to ahalu hang in bangma chiton lo a hi manin gal kap te in Lucy mit tang te lak khet sak u hi ai zong in Lucy in ni dang sang in hoizo sem lai hi anu nung chang in amau te in Lucy ngong nam sao to tan in thadu hi Misiangtho Lucy pen mitote ahu Misiangtho in kicham te hi Misiangtho Lucy o ko te ading in thong ngetsak tan